Aris Fotografi, Jalan Besar Talun Kenas, menyediakan jasa videografi dan fotografi. Silakan hubungi kami di nomor WA 0812 882 08639. Aris Fotografi mempersembahkan. Sejak pertama bertemu denganmu, ada rasa getaran cinta yang kau pancarkan dari aura wajahmu. Ku jatuh cinta pada dirimu. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Loving you with all of my heart, with all my heart, always in my heart, always in my heart, forever, forever. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu. Kaulah cintaku. Kaulah cintaku. Hanya kau cinta. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namaku di hatimu. Tak dapat kubalas cintamu, ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, ibu. Hormati orang tuamu, agar lanjut umurmu di Tak dapat kubalas cintamu, ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, ibu. Hormati orang tuamu, agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, ayah dan ibu. Kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku. Dalam doaku berseru, tetes air matamu yang kau tabur dituai bahagia. Tetes air matamu yang kau tabur dituai bahagia. Kini saat yang terindah kita berdua. Tuhan satukan kita dalam kasih-Nya yang indah. Kini kita telah berjanji di hadapan-Nya, memasuki mahligai cinta atas kasih-Nya. Indah, indahnya hidup ini. Cinta yang Tuhan berikan pada kita berdua. Indah, indahnya hidup ini. Bersama Tuhan selalu menggapai hari esok. Kehidupanku, kehidupan kita berdua bersandar kepada-Nya. Kini kita telah berjanji di hadapan-Nya, memasuki mahligai cinta atas kasih-Nya. Indah, indahnya hidup ini. Cinta yang Tuhan berikan pada kita berdua. Indah, indahnya hidup ini. Bersama Tuhan selalu menggapai hari esok. Kehidupanku, kehidupan kita berdua bersandar kepada-Nya. Man si hamati kami, runggun gereja, iendesken kami anak kekelengen kami enda duana guna ngaloken pemasu-masun perjabun idur Dibata nari erkelangken gereja enda. Kami ngelai kebaktin pemasu-masun perjabun anak kekelengenta enda. E maka, mari radu ras kita bengket ku bas gereja enda. Mari sibenaken kebaktin pemasu-masun enda. Kebaktin pemasu-masun perjabun enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh man manusia guna tetap setia man baNa. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Janah i babo si kerina harus kam sikeleng-kelengen, sebab keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Erpalasken Kolose bindu 3 ayat 14. Rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 177, ayat 1 ras 3, ibabai pemusik ras song leaderta. Tuhan, pepulung kami kerina, naruhken anak kami man bandu. Aloken pasu-pasu idur Kam nari. si jadi oratenta, si jadi pergegeh man banta, terlebih man kekelengenta pengantin, i bas kari ia ngaloken pemasu-masun idur Dibata nari, ibuat erpalasken 1 Korinti bindu 11, ayat 11 seh kari ayat 12. 1 Korinti bindu 11, ayat 11 seh 12, iogeken kami man banta kerina bagenda nina Kata Dibata. 1 Korinti 11 ayat 11 seh 12. I bas persadanta ras Tuhan, dilaki perlu nge diberu, janah diberu perlu nge dilaki. Sebab bagi diberu ijadiken i bas dilaki nari, bage kam pe dilaki tubuh i bas diberu nari nge, janah kerinana rehna i bas Dibata nari. Terjeng jenda me i bas pengogenta kerna Kata Dibata enda. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, uga kira-kira perasaanndu, kam kerina keluarga sangkep nggeluh, bage pe perpulungen si hadir paksa genduari. Me meriah ukurndu? Ya. Dan aduh, aku nungkun, kok kan semangat selalu bage. Ege me meriah ukurndu? Iya, mejuah-juah kam man orang tua pengantin. Pekepat. Mejuah-juah. Me meriah ukurndu wari si sendah? Iya. Tuhu nge? Tuhu. Adi lang nindu gelah kueteh nusur mimbar enda nari, bage kira-kira. E maka kekelengen ni Tuhan, kai maka kusungkun bagenda, aku kuinget barenda, tupung pasu-pasu aku ras naras ngandung lalap nande. Asal kor ningen ikutkenca ia bas kor e, maler iluhne. Menem-menem imene pe lanai ikut maler, bage kira-kira ban melana tahan-tahanna, maler iluhna. E maka kenca dung pasu-pasu nandangi kerja adat, bage ka pe terus dung kerja adat, dah kepina ku lalap, ia enggo kam kari lawes nakku, ras perbulangenndu kam, tadingkenndu kal kami orang tuandu, nina. Padahal ia nge nuruhsa ku erjabu e. Ia min nak ku erjabu ndai min kam, nina. Seh sura-surana e, turah ka kearun atena. La kin kapndu kita manusia enda rusur, sura-sura ate pe banci ka jadi sinanggel bas kita. E maka ia nuruh-nuruhsa erjabu turah ka kearun atena. Erkiteken kai, aku dahndu anak si sada kam. Bali ka bagi beru Sinulingga enda, nande kabupaten enda, me bage, adi beru Karo me nande kabupaten nina, adi beru Ginting nande provinsi nina. Dah tu beda sitik nge, datasen ka sitik beru Ginting e, bage me ia. E maka kekelengen ni Tuhan, ya. Aku anak si sada ningku ndai. E maka orang tua, lebe nge ukurina si langa terjadi. Adi katakenna ndai lanai bo kari ingetndu kami orang tuandu adi erjabu kam, nina. Langa tentu. Mungkin melakukan perannya sebagai orang tua, labo kap mungkin anak e lupa ku japa pe ia. E la mungkin terjadi, ningku. Tapi adi katakenna lawes ka kam kari, enggo ka kam ras perbulangenndu, e jelas. Me la mungkin enggo erjabu aku tunduh ka ras nandeku ras bapaku. Kemamangen, me bage. Enggo erjabu tapi lalap ras nande ras bapa, kemamangen. Enggo jelas la banci sangkal, sebab ndai nina kalak si enggo erjabu e, arah dua ndai jadi sada. E maka Kata Dibata labo pernah ngajarken man kam si dilaki, ya, pilih apai atendu, orang tuandu ntah ndeharandu, nina, la pernah bage lit e. Aminna pe lit i bas Pustaka Kejadin 2 ayat 24, ikatakenna i jenda maka dilaki lawes nadingken nande bapana ersada ras ndeharana. Labo ertina nadingken nande bapana ersada ras ndehara e, maka lanai ikelengi. Iajarken man banta uga kita menempatken posisi peranta alu dewasa ku orang tua ras pasangenta. bagi atendu. Ula bagi ate-atendu. Kekelengen e la lit tampungna. Desken cincinndu. Jadilah bagi perpulungenndu, dame jabundu. Dame jabundu. Dame jabundu. Begiken lebe Kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La kap mehuli maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna." Jenari ijadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna duana. Ambah si e, sidengkehken Kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus, sebab atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Jesus, "Lenga kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si nepasa e, 'Erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada.' E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak si dilaki. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ula merawa-rawa kempaksa, pertemanilah ia. Bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen. Tegel ukurndu, mehangke, dingen pekena-kena jabundu. Pemetikndu sebo arah darat bagi ngayapken buk, make barang emas, ruisken uis mejile, tapi manusia si nibas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur sabar, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu kerina, i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertana. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah ntah kai gia ibahan kam, gia alu kata ntah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Jesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata, kerna palas tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu, gelah pegancih-gancih kam duana ngelasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janah kam si salah. Buat kam, si Fitriana beru Sinulingga, jadi ndeharangku. Aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk paksa senang ntah pe susah, subuk paksa sehat ntah pe sakit, subuk paksa meriah ukur ntah pe erceda ate. Aku erpadan njaga kebadian perjabunta seh asa Dibata nyerangken kita alu kematen. Fitri anak beru Sinulingga, buat kam, Yoges Permikaya sendiri jadi perbulangen aku. Gelah terpandang tetap ngaloken kam. Subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur ntah pe sehat. Janah aku erpadan menjaga kebadian perjabunta, seh asa Dibata nyerangken kita alu kematen. E maka erjimpuh dage kam duana. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kupindoken man Dibata, gelah i bas kinibayakenNa si la ersibar nari, iberekenNa man bandu kuasaNa guna mpegegehi pusuh peratenndu. Erpalasken Kolose bindu 3 ayat 16. Kekelengen ni Tuhan, mari dage genduari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta ku lebe. hati, dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini, dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Di hari ini, ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini, dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. Selamat berbahagia kami ucapkan. Di hari ini ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. Selamat berbahagia kami ucapkan. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. Selamat berbahagia kami ucapkan. Selamat berbahagia kami ucapkan. Yang telah dipersatukan oleh Tuhan, jangan diceraikan manusia. Oh kam anakku, anak si kukelengi, janah kam nge anak si ateku jadi. Bas totongku ras pedah si mehuli, berkat me kam tadingken kami. erpasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Ku sangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage tenah kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi tenah kerja, terlebih-lebih man kalimbubunta. O kam si empo, kelengi ndeharandu, jadi kam pematang i bas jabundu. Kam si tersereh, hamati perbulangenndu, merimba bagi rudang-rudang. Mejuah-juah sangap kam bas perjabundu. Toto kami jumpa bulan ras matawari. Alokenlah dage tenah kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi tenah kerja.